Helo, Hefin sy'n ma. Fi yw awdur y ddrama Estron sydd yn teithio gyda Theatr Genedlaethol Cymru. Estron mewn 3 gair, cyfoes, fresh ac annisgwyl. Dwi'n mor excited am y ffaith bod y ddrama yn mynd i cyrraedd cynulleidfa eang iawn ar draws Cymru. Mae'n bwysig i fi pan fi'n sgwennu bod y bobl ar y llwyfan yn bobl eitha cyffredin, bobl normal ti'n gweld bob dydd. Dwi'n ceisio sgwennu rhywbeth sydd yn gyfoes, sydd wedi seilio nawr yn y byd ni'n byw ynddo fe nawr. Mae bobl wedi disgrifio'r ddrama fel rhyw fath o drama o fewn ddrama. A dwi wedi trio chwarae gyda'r ffurf theatrig mewn ffordd. A felly, dyn ni'n defnyddio technoleg, a mae'r actorion byw ar y llwyfan yn rhyngweithio gyda sain a gyda sgriniau mwyn cael rhyw elfen ddiddorol mewn fyna. Mae yna hefyd rhyngweithio gyda'r gynulleidfa, a mae hwnna'n gallu bod yn eitha diddorol.